Obo Nalkata VC, Nalkata VC, Bira Cement, High Road, ah jaga o sorok naharni kasolaimani, oro khe bwrwi bodol. Masa phano gari sarok laiya. Khub kaham khaino kasolai tongo. Yang khai chwla bodol, chwla bodol rok bo tongo. Yang ek side, duno side, oro gilama achuklaijak. Eko oro rok bo dugan rok bo haino achuklaijak, baksa kolomjagwi. Baksa kolomjagwi, baksa satung tungjagwi haino achuklaijak, twi rok kangwi bo twi rok manungya, kosto khaino tongbai laio. Tei baksa borok phungni mai sase chaya jat sorogo phaibaio dophani bagwi. Kaisa kusu gari phaimani bo, bike phaimani bo kebo phiyokya, jotono kaso-o. O ganani phol dugan rok, phol dugan kaisa tongmani abo to khulukjak. Oro khe police bo tongo.